labangso MoS kachetok ahut ahokpet ke MoS chetokte ra ilitum Karbi Anglong arat, West Karbi Anglong, Dima Hasao arat kadokave akar-i Hemprek mate Article 244A si nangchetokdun nangji pulo lapen chetoklong nangji pulo. Sita halaso ahut, laso accord chetokbom ahut mate kachetok ahut, dei, komane komane inut banghini atum kechokche lapen ke ha isi political a-through pen laso alo kachetok ahut nangkarchakdun nangji, itum nangkarchakdun un-edet pulo ne pine. Dei, amatsi Hemprek mate Article 244A abang ke chetoklongle amatsi MoS abangsi chetoklong chot. Lasi halaso MoS tokdetlo, tokdetlo. Amat haladak abang ilitum aphan akanahok dokok pusi nelitum theklong. Kanahok kopilo pulo tangte lalo je seat kep abang keche aso atum aphan reserve pi nangji pu abang ketok dokok, lake clause 2.3 along. La amatsi nelitum sitame pini ex-cadres atum an sitame chingrum amatsi lason amei ta pado nangkoklo, lapen ke asong sitame isi social organization sitame amahang pathek nangkoklo. Tar mane pi apotlo pulo tangte halaso accord chetokdet pen nelitum ta ahokpet abang ke chingrum tong thekthedetlo. Chingrum seraksi laso clause 2.3 abang ke henodak pu nelitum ata chijongdun hai nangji pulo, nelitum songhijan abangphu atum lapen ke komatsi laso accord along sohi akuridun ma, halatum aphan ta nelitum ta pu nangji ba lapen ke arjudun nangji pulo. Lapen ke komatsi nangtum aphan lason chetok nang pu pressure nangkurilo sar pu tame nelitum ta arjudundet nangji pulo. Sita arjudundetlo halaso ke. Amatsi non akeder-o aphi abang ke nelitum sitame pu kalilo. Itum eklai do nangkok. Pini ladak song throk pu chipupe sitame cadres kedo-an. Cadres pulo tangte ladak komane ke ex KPLT ta haipo, komane ke ex UPLA ta haipo, komane ke ex PDCK ta haipo. Dei, amba komane ke ex KNLF ta haipo, komane ke ex UPDS ta haipo. Sita akachesong ke isivet mati ho, asong kedo-an ta Hemprek aphansi kachesong ke. Dei, anta ha UPDS a MoS punon 2011 ni ko-an MoS ahut sitame MoS si longchotlo. Non 2021 MoS ta MoS si longchotlo. Amatsi halaso pen nelitum chematha, chematha, chemathalo. Itum kevangjilang arni ke dukkrup lang. Lapulo hejo. Lapen ke itum akemang an ta, itum angsong ta chongdoi dun thekthedetpo. Laso akamatha ta kedolo. Lasi nelitum inglong arat chingrum asong ta amahang pathek nangkok. Athe nelitum ha song keklem kecheng ahut pen sitame nelitum komane aphan chethengji chechokji pule nelitum kidun kalidet ke. Hemprek apharman pusi nelitum kidun ke. Dei, lasi Hemprek jongsi kelong nangji pulo tangte pini arni nelitum kadokave chingrum cherap pen pulo tangte Hemprek kehang along ta nelitum ta jakong chipidun thekji. Kevangjilang arni ke la ansose pangtangdun thuji aphan ta jakong chipidun thekji. Lapulo he kamatha abang ke. Amatsi asong abang ke itum ta isi asong amen pen le itum kadokave cadres do-an ta chingrum nang pusi IEC. Dei. Lasi nelitum akemang ta dak nelitum kejong pon do, lo ketok jir along ta. Sita nelitum ladak ta ketok pon do je nelitum akachesong lake political lutchokji pu kali pusi nelitum dak paklanglo. Nanglitum ta theklongpo, nanglitum mo tuli pon remo, photo sitame en pon remo. Sita komane aparty, komane abangphu, komane kemesen abang jongsi kedo, ahokpet to hai longri apharman, Hemprek apharman chesong thunang pu nangjapon do pulo tangte, halaso abangphu, halaso aparty along sitame nelitum jakong pidunji pusi pini nelitum chingvailo. Lasi laso angbong pen akemang abang ke lalo je inglong arat aphan cheraikom hip nangji, nombor isi dolo ke. Lapen ke nombor hini abang ke kebe keche atum aphan KAAC voter list pen ingthan nangji. Lapen ke nombor hini matlo, voter list chot kali, land patta, lapen ke trading license sitame aron bre pen atum aphan an abangke ingthan nangji pusi nelitum ladak akemang along abangke thapponlo, lake nombor hini lo. Lapen nombor kethom abangke Hemprek apharman kachesong along kaiketa adap dun thipji pusi nelitum nombor kethom along abangke toklo. Lapen nombor phli along abangke ex cadres atum sorkar pen kopi ason ma kelong nangji. Dei, non ason rehabilitation ta kachinghon pen Karbi atum, Karbipi atum. Dei, lasi neli pupo Karbipi atum parok aso pen kachepachor lapen ke ning kachedok. Latum aphan abang neli message pi ingtung. Alam kopilo pulo tangte, alam abang lapulo, latum laso aning kachedok lapen kachepachor sitame ington nangpo. Ingtonte pulo tangte, mo aphi nelitum kangsai ahut abang alangtum sungdetpo. Lasi labang jate ington nangpo, lapen ke council atum aphan ta nelitum laso aika pen ademand abangke lalo je, komat Karbipi si kedamtang pen pini arni an keche aso pen chepachorlo, halatum jongsi Karbipi amen pen patta do pulo tangte laso Karbipi aphan patta pen ingthan nangpo. Jongsi ingthanthe pulo tangte lake council atum klem thekthelo lake. Lapen ke keklem thekthe apotlo pusi pupo. Athe pi apotlo. Inut a-Karbipi jongsi keche aso aphan dokok pute lake Karbi si kalilo. Pulo tangte non ilitum Karbi Anglong, NC Hills, West Karbi Anglong lake Sixth Schedule alongri pina kapo. Sixth Schedule arong tatek pen komat atumsi longle long nangji pulo tangte inglong aso atumsi longle longchot nangji. Patta ta longchot nangpo lasi. Lasi halaso a-Karbipi atum pini arni parok aphan kedo, keche aso aphan kedo atum patta jongsi dokok pulo tangte thanvek nangpo. Lapen ilitum Karbi Anglong along komane a-Karbi atum jongsi keche aso aphan, parok aso aphan longle list pen kipi do pulo tangte halaso a-Karbi atum sitame, halaso abangphu atum sitame, halaso abangpi atum sitame laso lease agreement abang withdraw nangpo. Withdraw dre pulo tangte lata nelitum aika pen pangthekpo, nelitum warning pipo latum aphanta. Lapen ke jongsi alangtum laso agreement alo che-withdraw dre pulo tangte la, alongle sitame aika pen nelitumsi cherai dam, cherai dampo, ha komane a-Karbi ahem ave, alongle ave atum aphan nelitum pidetpo. Jongsi che-withdraw dre pulo tangte. La-anlo. Jongsi lata angko che-withdraw thekthelo khangjang pulo tangte, lake alongle ta ajat ta alangtum chelonglelo lake. Lake nelitumsi pulo. Aika pensi pulo. Lasi dolang, non laso aika asong amahang apathek ke lake nelitum ex cadre sungdet pulo ke dei. Mo pen ta nelitum chingvai chingvailo, aika asong amahang patheklo. Lasi aika lake ex cadre atumlo pulo tangte, nelitum akemang along ta kejongpon do je, ex cadre atum an. Lapen ke song along keklemtang abangphu atum an kopisi government pen kelong nangji ason, je ason tin along ta cadre atum an kedo-an a-cadre atum longlap nangji pusi nelitum pulo ke. Lasi non Karbi Anglong Police alam sitame pangdaklo council pen kipiji matro bang 200 vet. Bang 200 vet pulo tangte baki a-cadre atum kopilo klempo ke ante. Aphrang ma hele ke-ot kopilo. Ali masi bedalo atum. Non ason police, Karbi Anglong Police sengpo pu avarsai nangli pu jongsi latum aphan avarsai piponpe pulo tangte komantulo kepipo. Lasi dak bang 200 kali, ladak bang 2000 sose a-cadre do apot bang 2000 asose a-cadre atum aphan ta Karbi Anglong Police along palutpon nangji pusi nelitum puji. Lapen song a-accord ateng pen nangkedun, dak airfield punoi, solar project punoi, ladak ta pini arni abangke komat atumsi amen keplengthuplo hadak. Komat atumsi alongle kacherai along apatta aphan ra documents kachepidun arlo ladak. Pudam-et pulo tangte ladak bang 2000 sose a-cadre angbong pen ke bang 100 bak a-cadre atum ta amen kedo ma ave ma. Pulo tangte lake justice kali lake. Lasi nelitum cadres kedo-an aphan ta justice jongsi nangpiji pulo tangte, halahai along ta nelitum inut a-cadres aphan ta bat bepin pen nelitum aphan haladak sitame nanglangpon nangji. Lason thakthaksi akaprek kaprek Ko-an ma facility kedo. Ladak nelitum aphan nanglangponvek nangji. Anke alangtum jongsi song along nangkejapon officers atum jongsi, amuk ke ne cadres lo, amuk ke ne cadres lo pu chepangthek-thekthe pute non nelitum aika pen cadres do-an nelitum chingrumpo, nelitum aphan nang contact ko, cadres a-list ko-an ma kenangji nelitum pilapo. La ta kenangji pulo tangte. Lasi nelitum ke la son phli alam abangke toklinglo, lapen Karbi Anglong arat ta chinivek nangpo. Lasi neli ruithu le thotlo, Karbipi atum keche aso pen kachepachor abang ington nangpo. Lapen ke laso akeche aso atum aphan kedo Karbipi atum patta jongsi dokok pote than serak rak nangpo. Karbi atum list kipi, keche aso aphan list kipi longle, list kipi dokok pulo tangte latum ta jate akeprap pen si withdraw nangpo, withdraw dre pulo tangte aika pen si action enpo. Lalo, lapen ke airfield, solar project, lapen ke Karbi Anglong Police abangke, lake nelitum song alam pina apot, song ahin pen facility nangchipipon nangji adim pina apot, labang sitame nelitum officers atum, ex officers atum ko-an abangke do, labangke cadres do-an aphan chelangponvek nangji lapen ke langpon nangpo pusi nelitum pupo. Lapen ke bang 2000 sose a-cadres aphan pipon nangpo, bang 200 kali lata. Tanglo, nelitum inglong non amat nelitum la ex cadre atum detsi nelitum non amat dolang. Sitame labangso along nelitum akejongpon lapen akemangpon alamthe abangke lahenlo. Nelitum inglong aso atum jokvan nangji. Lake nelitum inglong aso pulo tangte nelitum Karbi chot kali. Mane dak tribal atum an jokvan nangji. Labangso kejokvan kelong nangji pu alamthe pensi pini nelitum labangso amei ingniponlo. Lasi nelitum jasemet non amat abangke nelitum ex cadre nelitum detsi dolang. Labangso angbong pen jongsi nelitum keklem kedam mesen pulo tangte labangso along pen rat rong rup atum anta nangchetodunji pusi nelitum ningthepon. Lapen labangso along pen nelitum kelangdam lapen kejongdam abangke nelitum methang pipo rong rup lapen sorkari sorkaman jirpo jirpi kethe keding atum pen che-osi nelitum risim kangtang ot pen det longri longpat apharman kapejokji aphan pu nelitum ongdung arni habit dodamlo. Bonta nelitum labangso habit kedodam pen nelitum chitim lapen ching-ingphat, ereng kepas, ereng kechepaso, lapen ongdung akorte lapen ingjir atum khei aphan pu kachesong labangso along amen pen ongdung atum apran kedam ta dolo. Labangso kechun un-edet pen apotsi pini ako nelitum isonbat ke ilitum ex cadre atum tame klemdun nangji lapen ilitum ta pechundun nangji pu alamthe mathapon pensi nelitum chingrumponlo. Labangso akachingrumponlo along abangke kevangji MP election lake non amatlo. Lasi labangso MP election ahut nelitum inglong aso lapen tribal aso aphan kerai thipji pu labangso aparty komat abangphusi aning keme ma lapen komat abangphusi kechok ma nelitum kangvai pensi election ahut cherapdun thekji. Nelitum aphan tangka pen kali. Nelitum tangka ke nelitum longbomlo lapen dambomlo, pevangbomlo, lapen cholongbomlo, junlongbomlo. Nelitum gari motor ta nelitum chelongbomlo. Bonta nelitum akemang abangke lahenlo tribal aso inglong aso jokvan nangji. Lapen keche kebe atum nelitum aphan nepecholong thorthedet nangji. Kadokave ason an, trading license pen chenglok, voreng anghoi pen chenglok, longle patta pen chenglok, sakuri bakuri contract pen chenglok seta nelitum akemang abangke inglong aso atumsi longchot nangji lahenlo. Lapen hini neli kipudun kangtung abangke pini neli labangso press meet pensi pulo. Nelitum labangso cadres atum an aphan nelitum a-officer atum dolang, halatum tame aphan ta non pachinidunlo. Nangtum labangso asong amahang pethekdet apotsi nangtum nang-ingthanlap, nangtum aphan ke nang-ingthanlappo pu abangke alanglitum ningjejedet nangji. Atheke nelitum ke ningjejedet nangji pu kipudam alam abangke nelitum aphan nevansi nelitum aphan ruti ebeng nebit kangkok. Nelitum amek kave ason, nelitum akeng katekok ason, pini nelitum plangdet. Nelitum kadokave atum anta nelitum keklem thekthedet ason. Pini alanglitum nelitum aphan nevan peme Hemprek apharman aphan nevan, amen pensi nelitum aphan nevan pilo seta nelitum aphan Hemprek alam ke nangchingki pidundedet. Amethang aphan, jongjong aphan pusi alanglitum klemrong nelitum kethekdunlong. Labangso aning kangsamse, labangso kechechak un-e pen apotsi pini nelitum song amahang kepethek nangkoklo. Labangso song amahang kepethek nangkok lake nelitum inglong aso jokvan nangji, rui thule thot. Lalo. Lapen nelitum labangso asong aphan, lapen labangso pini nelitum amahang kepathek lake pini nelitum ong-e, monit chetong-o un-edet haladak varsai, methang methang varsai kekom pen apot nangchetongdun-o un-edetlo. Seta kevangji lang arni abangke nelitum along ongdung pen nangchetongdunpo pusi nelitum kejongdam. Lapen nelitum aphan pini la song throk along a-leadership mate nelitum asar atum nelitum aphan kether kehap pen nangklemkledet nangji. Lalo. Nelitum aphan kether kehap pen nangklemkledetsi alar ke alanglitum nelitum alongsi nangcherapdun nangji. Nelitum kejongdam abangke. Atheke alanglitum ta Karbi ke. Alanglitum ta nelitum avi ason thakthaksi, alanglitum avi ta ersip ke. Nelitum avi ason thakthak, alanglitum ta. Alanglitum aphan ta rot ak de, alanglitum sodak, nelitum ta sodak. Thik ason thakthaksi, labangso angbong pen alanglitum ta, nelitum along nangkacherapdun thuji aphan ta phaponlo. Alanglitum aphan koirok la kali, nelitum koirok ri. Lapen alanglitum aphan amanpi. Alanglitum keklem akam along ta nelitum cherapdun thuji. Lahenlo. Bonta isi alam neli ako, neli pini organizing secretary labangso AICA along pen kipudun thu abangke, alanglitum jongsi kopine tovar kangting anan ni ponbomlang lo tangte alanglitum aphan ta nelitum cherapdun thekthedetji. Lake klardak pen pini pherangke amei along pachini. Tong ke kedamtang apor ahut sitame nelitum chitim ingphat kachepecheng lapen ke det longri apharman kachesong aphan pusi nelitum tame labangso longri cheraikomji aphan pusi nelitum halabangso ahut tame habit tukong nam dolo. Lasi halaso tukong nam dodet pen puthot nelitum aphan sitame officer, mate nelitum aphan keja atum dolang, alanglitum keja atum nelitum aphan nangkejapon, nelitum aphan tovar ibeng mate luti ibeng nangpaklukang atum asonsi nelitum chetheklonglo. Lasi nelitum labangso apotsi kosonsi nelitum cadres ladak nelitum song throk mate ilitum song throkvet kachesongdun ta chokche. Athe Karbi Anglong arat, Inglong aso arat thurpak nangsi ilitum chesongde pulo tangte ilitum akemang achunchidetji. Apotsi itum asong hoi pen sitame ison bak ke ilitum chepaklang nangji pu pensi nelitum pini la AICA asong tame nelitum amahang pathekdunlo. Athe ilitum labangso amahang pathekdun nangkok lang kita athe pi tok tok lang phelo. Non ephrang kevangjilang sitame Sixth Schedule area along ilitum Karbi atum det kalilo. Karbi punon, Mizo punon, Paite punon, Kuki punon, Siang punon, mate Naga punon, de, lahai atum pen an sitame isi majority pensi ilitum Karbi Anglong along akar-i non Article 244A lake non nelitum le keningje vong lapu kalilo. Kecheng aphrang pen ASDC movement ahut pen chenglok, Congress movement ahut pen chenglok, BJP movement ahut pen chenglok, non kedobom an sitame lang, lasi non hejong tame ako parliament election tame MP election ta nangji tebok hetanglo. De la-an ahut an tame itum Karbi Anglong arat atum labangso akar-i Article 244A longlo pulote ilitum eklai isivet kedo ko-an ning arongji. De, laso ning arong peme nangji. Apotsi ilitum kechelong ateng pen tribal atum kelong nangji ateng an kelongvek nangji apotsi labangso along kachesong ke kedamtang ilitum hele kaman besim ke-ot pen ke itum kachesong ke ale avelo lapen chun un-elo pu pen ajoinesi nangsun ruplo nelitum an tame non kadokave a-cadres atum an ta pini ladak nelitum kachetong ke nelitum esong let lapu kalilo. Nelitum dak kesong throk chot kalisi. Nelitum tribal kedo-an atum aphan sitame rong rup mate kadokave akorte inggir atum an tame cherap cheto raprap nang pu nelitum kamatha do pen ajoksi pini itum song throk a-cadres chingrumpet pensi ex-cadres pensi nelitum pini labangso AICA amahang.